Kuchugo sangai, yakungo bingi, kaye phai phinani brwi le nungno best, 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 akui brwi le nungno best. Khachuo sangai, yakungo bingi, kaye phai phinani brwi le nungno best, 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 akui brwi. Rok aku tei biye, mala panglang tei biye, sui khe la phai di, ata songwi la phai di, ata sui khe la phai di, ata songwi la phai di. Torulota dingbung le yarung kroi ja hase, nungno sui khe lani bu khoma tar kroi se. Hey guys, chini bagwi upcoming Kaubru music video phai tongo, hai khe mo music video belai no naithoknai hinwi kha khlaio, hai khe bo YouTube channel o mo music video release wngnai hinkhe KR Meska Production YouTube channel o, hai khe original video ni link description o rijak tongo. Hai khe bayarok video no puila ni hoite paithak jora naitongma bagwi belai belai khe hambai, kha khlaio norok mo video no chajak khna hinwi. Hai khe video no chajak khe like khai di, comment khai di tei share khai di. Hai khe bayarok o video ni like target naraknai 300 ta, kha khlaio norok supung riwano hinwi. Hai khe kebo ano Instagram tei Facebook o follow khaina muchungkha hwnkhe Instagram tei Facebook ni link description o rijak tongo. So bye, haino hai next video malai phinai, jotono kaham kwrwng tongdi.